Орто дойдуга үөр диэн өйдөбүл баар. Былыргы сахалар итэҕэллэринэн, куһаҕаннык өлбүт эбэтэр өлөн баран хараллыбатах киһи кута илэ абааһы буолан сылдьыыта. Үөрдэр куһаҕаны түүйээри эбэтэр көмө көрдөөрү көстөн, бэйэлэрин биллэрэн ааһыахтарын сөп. Тын биир киһи оҕо эрдэҕиттэн бастаан тугу эрэ билэрэ, көрөрө саҕаланар буоллаҕа дии. Оҕо эрдэхпинэ 12 саастаахпар балтым 9 саастааҕар аҕабыт өр баайга илдьэн баран өлөн хаалбыта, өлбүтэ. Тон анаан атаххайын эдэрчики эбит, бион ааспыт киһи эбит. Папам өр баайга илдьибит буолан кычаҕас баай кии диэн эрэтим. Блин, туккудаатахпына олохтоон мин ааспар эрэ сылдьар киһибит Оҕо оҕо буллахпыт оннуттан көрөн турдахпытына өлөөхтөөтө өрбөөгүнтэн баран онтон чэ таһаардыбыт көмтүбүт тымныы баҕайы кулун тутар этэ тыллаах баҕайы тус тымныы олох кыһын кыһынына угаман күн уже тахсыбыт кэмэ таһааппыттан кэм дьыл кэлэн эрэр биллэр этэ Таһаардыбыт, таһаардыбыт оҥо туттулаа дии. Устун аһаас салаллан кэллэ. Сып-сырдык баайы муус устар аастаах ымыйа буолла. Биир сырда өрөбүл сырдары киэмин уһуктан баран көрөр көрбөт, билэр билбэт атаҕын батта дии. Түһэ атаҕын уонна оо ыраас сып-сырдык күппэ халаан күн тыган турар иин диэн билэҕин дии оҕо дьаҥын дии. Аашыбай түүн өрөбүл үтүө-үтүө мин дьаһаныгын дии. Оннук туруктаах сытабын. Дьыбаан кутуйатан балтым оттубар сытар. Аны маамам ийэбит манна туспа тимир оронноох онно сытар. Билэ сытабын. Бүгүн дьыбай тутуйан турабыт өрөбүл иһин диибин. Ыам ыйын ити бастакы күннэригэр первомайский браниктар этэ. Арай ким эрэ хааман кэллэ. Түннүгү хаххаламмыт курдук буолла. Халлаан ырдыга күн ырдыга. Онон өҥөйөн көрдө онтон аа диэбит курдук балтыбын өҥөйдө. Балтыбын өҥөйөн туран оҕом барахсан диэн маньерын чувствуйдугун билэбин. Папа диэн аат папам өлбүтэ диэн өйдүүбүн. Аа папа папа өлбүтэ дии диэн аатым хаддара. Кытта дии диэмэ харах барыйдым фуҥ гынна туран кэллэ күлүг өҥөйөн турбут көхсүттэн көрдүм хара көстүүмүн кэппит биир учуутал этэ мааныга кэтэ хара көстүүмнээх этэ онтон кэппит күбүс күнэ буолан хаалбыт ыдьымындык олох чөөнньөн хаалбыт ээ дьиҥинэ көбүс күнэ буолан хаалбыт көтөҕө чоччохоллаалбыт көбүс күнэ уол уолуна түргүн фуҥ аан диэки барда. Ону муостанан хаамар курдук буолбатах үһэн сылдьар курдук түгэмэр. Ийэм хамсаата тимир оронугар. Мама, көрдүҥ да диэтим. Маамам тимир орону хачыгыраттан сөбүлээбэт аһардар. Билбитин биллим ол гына. Диэн кэстэн аа папа кэлэн барды. Диэн ама утуйааллана. Уктаманы кырдьык этэ суох кырдьык этэ дии диэн өйдүүбүн көрөр көрбүтүм була көхсүн олох дии. Онтон билбитим күнүс арай маамам хонноро ас хомунан баран дэлби барааллылар иҥэ. Төрдөн хонуга эбит. Ол күн первого мая түбэспит эбит. Онно ол өрөбүл түбээн ийэм табаарыстарын дьон дьоммутун кытта ол сиргэ барбыттар эбит папам уҥуоҕар. Онто төрдөн хонуга диэн кэлэн эппитэ. Ээ диэтэхпит курдук. Оскуоланы бүтэрбитим миин кэнниттэн иһин биир тохтубут уруккулуу эбэскэдии ыраах ходуоларга ыччат оттуу барар. Вертолет көтөн кэлэр, онно ыччат бригадаларын өлөн дьону хомуйан ылан баран ыытаһаллар. Оттон буолуохтаах курдук үөрэ-көтө хомуллан баран хаалаҕын сөп оччолорго. Өрбаайы тиийэн оттоотубут бииргэ, онто өссө ыраах үрэххэ бараҕаллар. Баргы диэн ааттаах былыргы монгол тыла эбит өссө баргы диэн сөп. Мэҥэ таас диэбит курдук тыл эбит кэнники хас аатыыбын ити тылы. Онно онно көһөҕүт диэтилэр, эмиэ вертолет кэлэн кэллэ. Көһөн тиийдибит, дьону дэриэбинэттэн кэйии кэлэр вертолет кэллэҕинэ. Дьэ, оҕус сүбэҕэ кэллэ дьааһыгынан кэмпиэт, печенье, өссө туох эрэ индия курдук биллэн турар укаас кэһэр ыыталлар былаа дии. Укаас кээри бөҕө ыыттылар ону. Маам барахсан эмиэ тугу эрэ ыытаахтаабыт. Ону укаас кээри ыыппыт. Кини туох маам наа туохтаах эми айылҕаны иһити дойдуну аһатаһыдьахтааххын иин диир этэ куруук хөп. Ону атын иргэ көөҕүн диэн ыыппыт. Маны хайа туттаар диэбит. Уруйбут диэн былыргы быһааччы. Онтон дьэ көһөн тиийдибит олох ына былыргы баайы өтөх ирэбит. Былыргы баайы өтөх биллэр. Уруу туруккуттан дьоннор олорон ааспыттара иһин биллэр. Ол гынан баран дьиэ умайбыт. Ол иһин балаакка айан тардынныбыт биир мас дьиэ баар охсуу. Онно киирэн чэ кыргыттар буолактардынныбыт туспа иһин. Дьээдьэлэрбит чэ биллэн турар уокка ас кээдэрин астаатылар. Ийэ буолла, күлүү-халыы. Мин былаан хайаатым, оо аһар элбэх кэлбит маама ыыппыттын кистиибин дии санаатым аны кистээн кэстим. Ыттыгым аны уктаан кэстим. Ампаалык бөҕөтө дьээдьэлэр ырыа-тойук туох да онто устунан ыһыы-хаһыы кыратык анньыалаһыы иһиллэниэн барда биллэн турар дии тахсабыт даа иһин диэки курдук таҕыстыбыт быһахтар иҥин тыаһан киирэн бардылар ойон таҕыстыбыт кыргыттар быһахтар хаалар иҥин кистэтэлээтибит иҥин хаалар үөһэ барааттаатыбыт иҥин ыксалга хата хатанна кистиһатаатыбыт дьоннор үтүҥтэн үктэһэн аа бөҕөтө үтү өр баайы чиччигиниир дьоннор булаа дии энергия бөҕөтө тахсан хаалар булаа дии онто чэ утуйахха утуйахха диэн киирэ сыттыбыт эмээххиммит икки кыыс уонна мин киирэ сыттыбыт Утуйуохха диэн буолла. Буоллун, айдаттан. Хасса да үчүгэй буолуохтара Чэ хата хасса да биэриэн абырахтаныахтара диэбит курдук санаатым мин. Оттон Кристина утуйа сытарын көрөбүн. Утуйа сытабын дуу суох дуу диэн киирэн бардым. Көрөбүн, эмээххин повар эмээххин утуйа сытар. Атын эмээххин, оноромно кини курдук эмээххин киирэн кэллэ арай бороҥ баайы таҥастаах. Онон ол үрдүбэр олорон бистэ да хаптаччы баттаан киирэн барда. Айаа диибин Кристин миин нуугуннар туруор диибин ылан кэбис эбэтэр диибин. Ким да истибэт этэ сатыыбын этэ сатыыбын. Кыргыттарым киирэ тахса сылдьалларын курдук. Олохта диэн билиим турбатахпына миин башшы бурдук хаптаччы баттаан бүтэрэр буоллум. Ол өрөҥ маннык буолла эппэҥнэс буолла. Прямо олох да киһи курдук буолбатах атыннык баттыыр. Олорон баттыыр маннык. Кристин миин истибэт дьаһаныыбын. Мөҕөстөн эмээххинин ол хамсаабытыгар орон бас орон тыаһаабытыгар гынан хаддар олоро түстүм күүспүн. Билэбин Кристина буолбатаҕын тук ровно кини курдук дьүөнэ. Эмиэ тахсан баран хаалбыт курдук көхсүттэн көрдүм. Ровно кини курдук эмээххин һэ. Һуу, һуу дии уһута уһуту олоробун онтон ким эрэ иһиттэ дьоннорбутуттан диэн уоскуйбуттар хаһаатын диэн өҥөс гына биир уол ох куттанна биин диэтим оттон эрдэрэ анаан ким эрэ манна үрдүө эмээххин кэлэ олордо диэбэтим дьэ куттан ааллым биги Чэ уоскуй-уоскуй диэтилэр. Туһаайын биэхэ туох һырдык нааннык маннык хараҥа буолбат. Таһырдьа тахсан киирдим мин куттана-куттана туалеттаатым һырдык хараҥа буолбатах. Олох хайдара тугу эрэ ыыстым дии өйдүүбүн былаа дии өйдүүбүн. Оттон Кристина аастырдык эттим ровно эн курдук эмээхсин кэлэн үрдүбэр олордо диэн эйиин этэ сатыыбын уһугуннар диэн истибэккин да истибэтэҕиҥ дии диибин аа диэтэ онтон кири ааппатыҥ дуу диэтэ эмээххин кырдьаас билэр булаа дии аа уох ааппатаҕым маамам ыыппытын кистээн кэспитим диэтим бар аһат диэтэ диэтим дии ону уһуттуу маннык ыллым манна уже оттоон кэлэн бараммыт киэһэ таҕыстым үрэх кырыытын онно куттум олох олох оҕо бырастыыгын дии этэ этэбин куттум тобоҕун уолаттарга аҕалан биэрдим дьоннорбут дьэ өлөттөрөн ой ай оҕо сылдьаллар былаа дии ой диэтилэр билэмистэ Онно гынан кырдьаҕас былыргы сиргэ тиийдэххэ иһин биир аһатыахха наада диэн онно өйдөөбүтүм өйдөөбүтүм оҕо да буолларбын сир барыта иччилээх сир барыта ыла үөрэммит буоллаан биэриэхтээххин холобурга мин ону оҕо буолан өйдөөбөтөх буоламмын буоллаам дии кэнники маамабар ийэбэр кэлэн кэпсээбиппэр Оннук диэбит. Ол дойду иччитэ биллэрэр, ылыахтааҕын ылыахтаах киниэхэ ананан тиийбити диэбитэ. Ол оннук билигин онно ким да оттообот билэн турар. Ыраах хаалбыт. Онтон ол студеннарыларбытыгар Бүлүү үһүйдүүтэ иһин би баар булаа дии эдэр дьоннор бары үһүйдэллэр оо үрээттик үүрэр эбит этэ аан бастаан көттүм онно онно ол ити ЯПУ үөрэнэр эрдэхпитинэ онно ол ыраах улуустар эрэ халааллыбыт чугастаах улуус оҕолоро саҥа дьылга барааллылар бары чугастар булаа дии мин биир Һунтаар уола тулаайах уол өссө ким эрэ бэт аҕыйах буолан охоон ба уопсайга халааллыбыт уонна Тахыйахпытый тугунан эрэ аараныахха диэн били өйдөөх диэн буолла. Олоҕолорбут эмиэ олох тыал наһаа ынырыктык үүрбүтэ. Лысеков диэн ол Һунтаар уола дьикти баай айылҕалаах баай курдук оҕо этэ, харизмалаах баай уол этэ. Ханна тиийтиниин билбэппин. Ол оҕо ыллыбытыгар олох үүрэн киирэн барда. Үрдүүр, үрдүүр, үрдүүр буолар. Манна ыҥырбатах киһибит ыраас кэлбитэ. Онно эт кэпсиир. Мин айсыры гыһытабын диир. Мин бу нэдиэлэ анараа өттүгэр өлөрбүттэрэ диир. Кырбаан-кырбаан балбаах таҥаспыттара диир. Олег Тиминин диир. Этэр бар хантан дириҥин эппит онно өйдүүр этим бастаан билин ыраатан умнубуппун. Адьас да кэпсиир. Баалыста көмөлөһүҥ миигин. Онтон кистээҥ миигин диир. Кистииргэ көмөлөһүҥ диир. Манна ытырым ынырыкпай куамбай диир. Эрэйдэнэ хайдьабын диир. Ким да миин истибэттааны көрбөттааны баалыста көмөлөһүҥ диэбэ дии буолара. Маны хүүрэ сылдьан ааҕа турабытын көрө-көрө куттанан бу эппит атыйа турарын тохтоочу бүттүбүт иҥин дии сатыыбыт. Хассырдаҥ эрэ кэпсээбит. Олоҕун барытын кэпсээбитэ эдэрчи киһи эбит этэ отуччалаах буолаата. Ону куоракка хантан эрэ кэлбитим туохха эрэ тоҕуонустарга үрдэх баай кэм этэ биллэн турар Дьокуускай Туймаада барахсан оччолорго киһи ымсыырбат эйгэлээх этэ ыарахан баай кэмнэр бааллар этэ оччолорго. Адьас дьиҥнээх эппитэ буолуо дии саныыбын билигин даҕаны. Оттон хаста да нэһиилэ тарҕастыбыт, нэһиилэ тохтоттубут. Халлааны даабытын кэнниттэн. Онтон этэбин ээ кэнники хайыыбытый, хайыыбытый диэн оҕо тукпаайым эрэйдээх хайыыбытый туох эрэ диэн көрдөтөн иһин көрөбүт дуу диэн хайдах буолаан ким өйдүөҕэй ким итэҕэйиэй дииллэр былаа дии биллэн турар. Ол ханна сытар иннинэ таһааттыыр иннин барыта өйдүүр этим бастаан. Наһаа өр өйбүттэн арахсыбатаҕа ол кэнники умнуллабыт ыйбыта дойду барыан баран хааллаам дии. Вот. Бүлүү өйүрдэр кутталлаах кырдьыктыы дьиҥнээх күүстэр кэлэн бараллар. Дьиҥнээх олорон барбыт дьоннор, санаалар оноолорун күүстээх күүрдэх баайы куттанар долгуйар эҥин буоллахха чахчы онно олорсо сылдьыан сөп баҕалаах. Оттон оонньообот курдук дии саныыбын. Выпуск бүтүүтэ эһиги ыыппыт дьиҥ олоххо буолбут кэпсээннэргитин биирин талан ааҕар буолуом. Кутталлаах түбэлтэлэргитин комментарийга эбэтэр инстаграмҥа хоруйун. 2019 сыллаахха экзаменнар кэмнэрэ этэ. Барыта гылыйыы, күүрүү. Түүннэри онно бэлэмнэнэрим. Утуйар уум ыһыллан хаалбыта. Оннук сылдьан аны дэлби баттатар, түүлэгирэр буоллум. Аанньа утуйбаккабын, соторунан ону-маны дьиктини истэр, көрөр буоллум. Үксүн атах тыаһа. Оҕолор күлэллэрэ иһиллэрэ. Ардыгар миигин тыыммын хаайа сатыыллара уонна атахпыттан илиибиттэн туталлара. Кэнникинэн үөрэнэ хаалан утарыласпат да буолбутум. Сотору барыта ааһыа диэн билэрим. Оннук курдук сыл аҥарын тухары нэдиэлэҕэ 200 буолара. Ол эрээри биир кэмҥэ күн аайы эрэйдээбитэ. Интэн сылтаан утуйуохпун баҕарбат буолбутум. Бэринэн хаалбытым. Утуйбат сылтан остуолбар лаампа холбоон, туох баар кумааҕыларбын мунньан олорооччум. Оннук олорон биир күн олуһун утуктаатым, нухарыйан киирэн бардым. Уонна уоппун араарбакка эрэ остуолбар утуйан ылыам диэн буолла. Эмиэ баттаттым, түүлэгирдим, араас атах тыаһын иһиттим. Кыра атах тыаһын уонна оҕолор күлэллэрин. Ытан эрэ туохтар тыаһыыр буолуохтарай диэммин турдум уонна баран көрөргө сананным. Кырабыттан итинниктэн куттаммат этим. Хорсуммун. Ол эрээри олус кэмсиммитим. Киһи күлбэт гына куттаммытым. Тыастары батыһаммын аан дьиэҕэ тиийдим. Арай онно туох эрэ кып-кыра, түүлээх, мин саҕа туох эрэ баар. Кириэһилэ кэннигэр баар муннукка көстөрө. Мин хараҕым көрөрүгэр итэҕэйбэккэбин ол диэки хаамтым. Арай онтон кыракый харамай тахсан кэлбитэ. Ол харамай түүлээх этэ, киһи курдук илиилээх, атахтаах. Кинини кыл мүччү түгэҥҥэ көрөн хаалбытым эрээри, олох чуолкайдык өйдөөн хаалбытым. Ол оннук тахсан баран, куукуна диэки сүүрэн хаалла уонна оһох кэннигэр саспыта. Мин ол оһох кэннин көрө барбатаҕым. Төттөрү саалабар бараммын салгыы утуйбутум. Куттаммытым бэрдиттэн суорҕаммын бүрүммүтүм, төбөм оройо эрэ көстөр гына. Нухарыйан истэхпинэ эмиэ атах тыаһын иһиттим уонна ким эрэ дьыбааҥҥа үрдүбэр тахсан туох баар ыйааһынынан баттаата. Сатаан хамсаабат буолан хааллым. Хаһыатыы сатаатым, кыаллыбата. Көмөҕө ыҥырыахпын табыллыбат. Оннук сыттахпына, суорҕаҥҥын арый диэбиттии ким эрэ тоҥсуйда. Туох баар күүспүн муһаммын, олоро биэрдим. Уонна уйа-хайа суох ытаан бардым. Ийэм хоһугар соҕотоҕун барыахпын куттанан олордум. Ытыы-ытыыбын Дьокуускайга баар эдьиийбэр эрийдим. Кини уоскутта уонна ийэҥ хоһугар бар диэн сүбэлээтэ. Оннук гынан ийэбэр тиийээт барытын кэпсээн биэрдим. Сарсыныгар ийэм удаҕан ыҥырбыта. Ол удаҕан мин оскуолаҕа сырыттахпына кэлэн барбыт этэ. Ийэм кэпсииринэн ол удаҕан сиэр-туом оҥорбут уонна дьиэбитигэр баар куһаҕан тыыны ханнык эрэ улууска көһөрбүт. Уонна куттанан бүтүҥ, ити туһунан санааман диэн сүбэлээбит. Удаҕан кэпсииринэн, биһиги дьиэбитигэр икки куһаҕан тыын баар буола сылдьыбыт. Биир эмээхсин абааһы, аһыыр хоско, биир кыыс абааһы утуйар саалаҕа олохсуйбуттар эбит. Хата ол кэннэ мин баттаппат түлэгирбэт буолбутум. Утуйаргар кыра мөһөөччүккэ туустаах эбэтэр һыттыгым анныгар кыптыыйдаах утуй диэн сүбэлээбиттэрэ. Ол куһаҕан тыыстан харыстыыр эбит. Мантан ыла тугу да истибэт, көрбөт буолан сылдьабын.